Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fiqhul Akbar oleh Abu Hanifah An-Nu'man bin Thabit Al-Kufi. Bismillahirrahmanirrahim. Pokok dan dasar tauhid dan juga perkara yang sah untuk diyakini adalah wajib dikatakan bahawa saya beriman kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, kebangkitan setelah mati, takdir yang baik mahupun yang buruk adalah daripada Allah, perhitungan amal, timbangan amal, syurga dan neraka, semuanya itu adalah benar. Allah Ta'ala itu satu, tidak dari perspektif bilangan, akan tetapi dari sudut pandang bahawasanya dia tiada sekutu baginya, tidak beranak dan tidak pula diperanakkan, tidak ada satu pun yang sepadan dengannya, tidak serupa dengan sesuatu pun daripada antara makhluk ciptaannya. Tidak ada satu pun dari antara makhluk ciptaannya yang serupa dengannya. Sentiasa dan selalu dengan nama-nama dan sifat-sifatnya yang zatiah dan fi'liyah. Adapun sifat-sifat zatiah ialah hidup, kuasa, mengetahui, berbicara, mendengar, melihat dan berkehendak. Adapun sifat-sifat fi'liyah ialah menciptakan, memberi rezeki, menumbuhkan, membuat sesuatu tanpa contoh sebelumnya, mencipta dan lainnya sebagai yang termasuk daripada sifat al-fi'l. Allah sentiasa dan selalu dengan sifat-sifat dan nama-namanya. Tidak ada sifat maupun nama baru yang muncul lebih akhir. Allah sentiasa mengetahui dengan sifat ilmunya dan mengetahui adalah sifat sejak azali. Allah sentiasa kuasa dengan sifat kuasanya dan kuasa adalah sifat sejak azali. Allah sentiasa berbicara dengan sifat kalamnya dan berbicara adalah sifat sejak azali. Allah sentiasa menciptakan sesuatu dengan sifat menciptanya dan menciptakan adalah sifat sejak azali. Allah sentiasa berbuat dengan sifat berbuatnya dan berbuat adalah sifat sejak azali. Yang berbuat adalah Allah Ta'ala dan yang berbuat adalah sifat sejak azali. Hasil perbuatannya ialah makhluk dan perbuatan Allah Ta'ala bukan makhluk. Sifat-sifat Allah sejak azali tidaklah baru dan bukan makhluk. Barang siapa yang berpendapat bahawa sifat-sifat itu makhluk atau baru, atau dia bertawakuf atau ragu-ragu, maka dia kafir kepada Allah Ta'ala. Al-Quran ialah kalamullah yang tertulis di dalam mushaf, terpelihara di dalam hati, dibaca di lidah, diturunkan kepada Nabi SAW. Sedangkan lafaz kita terhadap Al-Quran ialah makhluk. Penulisan yang kita lakukan terhadapnya juga makhluk. Pembacaan kita kepadanya pun makhluk. Akan tetapi Al-Quran bukan makhluk. Apa yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran yang mengisahkan tentang Musa dan para Nabi lainnya, juga tentang Fir'aun dan Iblis, maka sesungguhnya semua itu adalah kalamullah yang memberitakan tentang mereka. Kalamullah sendiri bukan makhluk, sedangkan perkataan Musa dan lain-lain termasuk jenis makhluk. Al-Quran ialah kalamullah sebagaimana yang dalam firman-Nya. Dan Allah berbicara kepada Musa dengan langsung. Sesungguhnya Allah ialah mutakallim yang berbicara sejak dahulu dan tidak berbicara kepada Musa AS. Sesungguhnya Allah adalah Khaliq sejak dahulu dan tidak menciptakan makhluk. Maka tak kala Allah berbicara kepada Musa, Allah berbicara kepadanya dengan sifat kalam yang merupakan sifatnya sejak azali. Semua sifat-sifat Allah berlainan dengan sifat-sifat makhluk. Dia mengetahui tidak seperti kita mengetahui. Dia berkuasa tidak seperti kita berkuasa. Dia melihat tidak seperti kita melihat. Dia berbicara tidak seperti kita berbicara. Dia mendengar tidak seperti kita mendengar. Kita berbicara dengan alat dan huruf. Sedangkan Allah berbicara tidak dengan alat dan huruf. Huruf ialah makhluk, sementara kalamullah bukan makhluk. Kalamullah ialah sesuatu
yang tidak sama dengan sesuatu yang lain. Sedangkan makna sesuatu itu adalah tetap, tanpa jisim, jauhar, arad, had, did, nid atau misl. Sedangkan makna sesuatu itu tetap, tanpa jisim, elemen, dimensi, batas, lawan, setara atau serupa. Allah mempunyai tangan, wajah dan jiwa, sebagaimana yang disebutkan oleh Allah sendiri dalam Al-Quran. Semua yang disebut Allah Ta'ala dalam Al-Quran tentang wajah, tangan dan jiwa adalah sifat-sifat baginya, dengan tanpa kaif, yakni model ataupun bentuk ataupun corak. Tidak boleh pula dikatakan bahawa tangan Allah ialah kuasanya atau nikmatnya, sebab perkataan ini bererti membatalkan sifatnya. Ini merupakan pendapat Ahlul Qadr, Al-Qadariyah dan Mu'tazilah. Akan tetapi tangannya adalah sifatnya dengan tanpa kaif. Kemukaan dan keredaannya adalah dua di antara sifat-sifat Allah Ta'ala dengan tanpa kaif. Allah Ta'ala menciptakan segala sesuatu tidak daripada sesuatu yang lain. Allah telah mengetahui segala sesuatu itu sejak azali sebelum adanya. Allah pula lah yang menentukan segala sesuatu dan menetapkannya. Tidak ada sesuatu baik di dunia maupun di akhirat kecuali atas kemahuan, pengetahuan, ketetapan dan ketentuan daripadanya. Dan Allah menuliskan semua itu di Lauhul Mahfuz. Akan tetapi Allah menuliskannya berupa penggambaran, bukan putusan akhir. Ketetapan, ketentuan dan kemahuan adalah sifat-sifat Allah sejak azali tanpa kaif. Allah Ta'ala mengetahui apa yang belum ada ketika ia masih dalam keadaan belum ada. Allah juga mengetahui bagaimana ia nantinya jika diadakan. Allah mengetahui apa yang sudah ada ketika ia masih dalam keadaan ada. Allah juga mengetahui bagaimana nanti ia akan binasa. Allah mengetahui apa yang berdiri ketika ia masih dalam keadaan berdiri. Dan jika ia duduk, maka Allah pun telah mengetahuinya duduk dalam keadaan ketika ia duduk. Semua itu dengan tanpa adanya perubahan pengetahuannya atau timbul suatu pengetahuan baru baginya. Sebaliknya, perubahan dan perbezaan keadaan selalu berlangsung di kalangan makhluk. Allah Ta'ala menciptakan manusia dalam keadaan bersih daripada kekufuran maupun iman. Kemudian Allah berbicara kepada mereka, memberikan perintah dan larangan, sehingga kafirlah orang yang kafir, disebabkan oleh perbuatan, keingkaran dan penentangannya sendiri kepada kebenaran, yakni dengan kehinaan yang ditimpakan Allah kepadanya. Juga berimanlah orang yang beriman disebabkan oleh perbuatan, ikrar dan pembenarannya sendiri, yakni dengan taufik dan pertolongan yang diberikan oleh Allah kepadanya. Allah mengeluarkan anak keturunan Adam dari tulang punggungnya, kemudian menjadikan mereka berakal dan mampu memahami. Lalu Allah mengajak mereka berbicara, memerintahkan mereka untuk beriman dan melarang mereka dari kekufuran. Mereka semua mengakui Allah dari sisi rububiyah, sehingga hal itu merupakan keimanan mereka kepadanya. Mereka semua dilahirkan di atas fitrah. Barang siapa yang kufur setelahnya, maka sesungguhnya dia telah mengganti dan mengubah fitrahnya sendiri. Barang siapa yang beriman dan membenarkan, maka sesungguhnya dia tetap dan konsisten di atas fitrahnya. Allah tidak memaksa satu pun daripada makhluknya untuk kufur atau beriman. Allah juga tidak menciptakan mereka sebagai mukmin atau kafir. Namun, Allah menciptakan mereka sebagai pribadi-pribadi. Sementara keimanan maupun kekufuran ialah amal perbuatan hamba. Allah mengetahui siapa yang kufur pada saat ia masih kufur. Tak kala ia beriman, setelah itu maka Allah mengetahuinya sebagai seorang mukmin pada saat ia masih beriman. Allah juga menyukainya. Semua itu dengan tanpa perubahan pada ilmu Allah maupun sifat-sifatnya. Semua perbuatan hamba,
baik berupa gerakan maupun diam, merupakan usaha mereka secara hakiki. Sedangkan Allah lah yang menciptakannya. Semua itu dengan kemahuan, pengetahuan, ketetapan dan ketentuan daripadanya. Ketaatan-ketaatan semuanya tanpa kecuali adalah wajib dengan perintah daripada Allah. Kecintaan, reda, pengetahuan, kemahuan, ketetapan dan ketentuannya. Maksiat-maksiat semuanya tanpa kecuali adalah dengan sepengetahuan Allah, ketetapan, ketentuan dan kemahuannya, namun tidak disertai dengan kecintaan dan redanya, tidak pula dengan perintah daripadanya. Para Nabi alaihimussalam semuanya bersih daripada dosa kecil, dosa besar, kekufuran dan keburukan. Meskipun kadang-kadang mereka melakukan kealpaan dan kesalahan. Muhammad alaihi salatu wassalam ialah kekasih, hamba, utusan, Nabi, sosok pilihan dan orang saringan daripada Allah. Baginda sama sekali tidak pernah menyembah berhala maupun mempersekutukan Allah walau sekejap mata pun. Beliau pun sama sekali tidak pernah mengerjakan dosa kecil maupun dosa besar. Manusia paling utama setelah para Nabi ialah Abu Bakar As-Siddiq, kemudian Umar Ibn Al-Khattab Al-Faruq, kemudian Uthman Ibn Affan Dzunurain, kemudian Ali Ibn Abi Talib Al-Murtada. Semoga Allah meridai mereka semuanya. Muslim selama mana mereka sentiasa mengerjakan ibadah dan teguh di atas kebenaran. Bersama kebenarannya itulah kami bersikap wala kepada mereka semuanya. Kami tidak menyebut tentang salah seorang daripada sahabat Rasulullah kecuali yang baik-baik sahaja. Kami tidak mengkafirkan seorang Muslim kerana satu dosa yang dikerjakannya, meskipun dosa itu besar, selama mana dia tidak menghalalkannya. Kami juga tidak menghapuskan status keimanannya daripadanya. Kami tetap menyebutnya sebagai seorang mukmin secara hakiki, di mana boleh saja ada seorang yang mukmin boleh saja ada seorang mukmin yang fasik, akan tetapi dia bukan kafir. Mengusap dua kasut adalah sebahagian daripada sunnah. Mengerjakan solat tarawih di malam-malam bulan Ramadan juga sebahagian daripada sunnah. Solat dengan bermakmum di belakang setiap orang mukmin yang baik maupun penderhaka adalah boleh. Kami tidak berpendapat bahawa seorang mukmin itu tidak boleh disentuh oleh dosa. Kami juga tidak mengatakan bahawa dia tidak boleh masuk ke neraka. Kami juga tidak berpendapat bahawa seorang mukmin akan kekal di dalam neraka, meskipun dia seorang yang fasik, yakni setelah ia keluar daripada dunia ini sebagai seorang mukmin. Kami juga tidak mengatakan bahawa kebaikan-kebaikan kami pasti diterima, sedangkan dosa-dosa kami pasti diampuni, seperti yang dikatakan oleh Murji'ah. Akan tetapi kami mengatakan bahawa sesiapa sahaja yang mengerjakan amal baik dengan melengkapi semua syarat-syaratnya, tidak dicampuri oleh kecacatan yang dapat merosakkannya, dan tidak pula membatalkan amalnya. Tidak pula dia membatalkan amalnya dengan kekufuran, kemurtadan maupun akhlak yang tercela, sehingga akhirnya dia keluar dari dunia ini tetap sebagai seorang mukmin. Maka sesungguhnya Allah tidak akan mensia-siakannya, bahkan Allah pasti menerima dan memberikan balasan kepadanya. Apapun yang termasuk dosa dan kesalahan selagi mana bukan syirik dan kufur, di mana pelakunya belum sempat bertaubat sehingga akhirnya dia keluar dari dunia ini tetap sebagai seorang mukmin, maka dia adalah seorang mukmin dalam kehendak Allah. Jika Allah mahu, Allah akan menyiksanya dengan neraka, dan jika Allah mahu, Allah juga boleh memaafkannya dan sama sekali tidak menyiksanya dalam neraka. Riya
Jika terjadi pada satu amal, maka ia akan menghancurkan pahalanya. Demikian juga ujub. Ayat tanda-tanda kebenaran adalah tetap di kalangan para nabi. Karamah pada wali juga sesuatu yang benar. Adapun yang terjadi pada musuh-musuh Allah seperti Iblis, Fir'aun dan Dajjal, sebagaimana yang diriwayatkan oleh pelbagai asar, maka hal itu terjadi dan akan terjadi. Kami tidak menyebutnya sebagai tanda-tanda kebenaran maupun karamah. Kami menyebutnya sebagai pemenuhan atas keperluan mereka. Hal itu kerana Allah memenuhi keperluan musuh-musuhnya sebagai bentuk istidraj dan hukuman bagi mereka. Sehingga mereka pun tertipu oleh semua itu dan makin bertambah melampaui batas dan kufur. Semua itu boleh saja dan mungkin. Allah ialah pencipta sebelum dia menciptakan. Allah juga pemberi rezeki sebelum dia memberi rezeki. Allah melihat di akhirat kelak dan orang beriman pun melihatnya. Pada saat itu mereka berada di syurga. Mereka melihat Allah dengan mata kepala mereka sendiri tanpa penyerupaan maupun kaifiah. Dan antara Allah dan makhluknya tidak ada jarak yang memisahkan. Iman ialah penyataan dan pembenaran. Iman ialah pengakuan dan pembenaran. Keimanan penghuni langit maupun bumi tidak bertambah atau berkurang dari sisi kaum beriman itu sendiri. Akan tetapi ia bertambah dan berkurang dari sisi keyakinan dan pembenarannya. Semua kaum beriman sama dalam keimanan dan tauhidnya, namun bertingkat-tingkat dalam amal perbuatannya. Islam ialah penyerahan diri dan ketundukan kepada perintah-perintah Allah. Dari segi bahasa, memang terdapat perbezaan antara Islam dan iman. Akan tetapi, tidak ada Islam tanpa iman dan tidak akan dijumpai Islam yang tanpa iman. Kedua-duanya ibarat punggung dan perut. Agama ialah nama yang meliputi iman, Islam dan syariat secara keseluruhan. Kita mengenal Allah dengan sebenar-benar pengenalan. Sebagaimana yang Allah sifatkan tentang dirinya dalam Al-Quran dengan semua sifat-sifatnya. Tidak ada seorang pun yang sanggup menyembah Allah dengan sebenar-benarnya ibadah yang layak baginya. Akan tetapi seseorang menyembahnya sesuai dengan perintahnya sebagaimana yang dia perintahkan dalam kitabnya dan sunnah Rasulnya. Semua orang beriman sama dan setara dalam hal pengenalan, keyakinan, tawakal, kecintaan, keredaan, rasa takut, pengharapan dan keimanan terhadap semuanya itu. Namun mereka semua bertingkat-tingkat dalam seluruh hal yang sudah disebutkan itu, kecuali dalam hal keimanan. Allah Ta'ala memberikan keutamaan kepada hamba-hambanya. Allah juga adil. Kadang-kadang Allah memberikan pahala dengan berlipat ganda di atas yang seharusnya diterima oleh seorang hamba sebagai bentuk kurnia daripadanya. Kadang-kadang Allah juga menghukum sesuatu dosa sebagai bentuk keadilan daripadanya dan kadang-kadang memaafkan sebagai bentuk kurnianya. Syafaat para nabi alaihimussalam adalah benar. Syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kaum mukminin yang berdosa, juga para pelaku dosa besar antara mereka yang sebenarnya berhak untuk menerima hukuman adalah benar dan tetap. Timbangan amal perbuatan dengan penimbang pada hari kiamat adalah benar dan telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam juga adalah benar. Pembalasan yang setimpal antara orang yang bersengketa pada hari kiamat kelak dengan cara diambilkan kebaikan-kebaikan adalah benar. Jika mereka tidak mempunyai kebaikan, maka dosa-dosa akan ditimpakan kepada mereka. Ini pun benar. Syurga dan neraka ialah makhluk yang tidak akan musnah untuk selamanya. Hukuman dan pahala dari Allah Ta'ala tidak akan musnah untuk selama-lamanya. Allah memberikan petunjuk kepada sesiapa saja yang dikenakinya sebagai bentuk kurnia daripadanya.
Allah juga menyesatkan sesiapa saja yang dikenakinya sebagai keadilan daripadanya. Penyesatan daripadanya adalah dengan membiarkan hambanya. Penjelasan dari membiarkan ialah ketika seorang hamba tidak diberi taufik kepada apa yang diredainya, dan ini ialah keadilan daripadanya. Demikian pula hukuman orang yang dibiarkan itu atas kemaksiatannya. Tidak boleh kita katakan bahawa syaitan merampas iman daripada hati seorang hamba yang mukmin secara paksa dan sewenang-wenangnya. Namun kita katakan bahawa seseorang hamba itu meninggalkan imannya sehingga pada saat itulah syaitan merampasnya. Pertanyaan daripada Munkar dan Nakir adalah benar dan pasti terjadi dalam kubur. Pengembalian roh ke dalam jasad di dalam kuburnya juga benar. Himpitan dan seksa kubur adalah benar dan pasti terjadi terhadap semua orang kafir dan sebagai orang mukmin yang bermaksiat. Semua itu benar dan boleh saja terjadi demikian. Semua sifat-sifat Allah Ta'ala yang disebut oleh para ulama dengan menggunakan bahasa Parsi boleh dipakai kecuali tentang tangan dalam bahasa Parsi. Boleh saja dikatakan barwa'i khudi yang artinya sepadan dengan Azza wa Jal dengan tanpa penyerupaan ataupun kaifiah. Makna dekat mahupun jauh daripada Allah tidak diketahui melalui panjang atau pendeknya jarak. Namun diartikan sebagai kemuliaan dan kehinaan. Orang yang taat ialah dekat dengan Allah tanpa kaif, sedangkan orang yang derhaka ialah jauh daripadanya juga tanpa kaif. Jauh dan dekat dan menghadap boleh dikenakan kepada orang yang bermunajat kepadanya. Demikian pula perjiranan, perdampingan dengan Allah di syurga dan berdiri menghadapnya dengan tanpa kaifiah. Al-Quran diturunkan kepada Rasulullah SAW dan Al-Quran itu ditulis di atas mushaf. Ayat-ayat Al-Quran dalam erti sebagai kalamullah semuanya setara dalam hal keutamaan dan keagungannya. Hanya saja sebahagian daripada ayat-ayat itu mengandungi keutamaan zikr dan keutamaan mazkur seperti ayatul kursi. Sebab yang disebutkan di dalamnya ialah keagungan, kebesaran dan sifat-sifat Allah sehingga terpadulah dua keutamaan di dalamnya, iaitu keutamaan daripada bacaan itu sendiri dan keutamaan daripada apa yang disebutkan dalamnya. Sebahagian ayat yang lain hanya memuatkan keutamaan daripada bacaannya seperti kisah orang-orang kafir. Sebab tidak ada keutamaan bagi orang yang disebutkan dalamnya, iaitu kaum kafir. Demikian pula semua asma dan sifat Allah adalah setara dalam hal keagungan dan keutamanya. Tidak ada perbezaan tingkat dalam masalah ini. Al-Qasim, Tahir dan Ibrahim ialah anak-anak lelaki Rasulullah SAW. Sedangkan Fatimah, Ruqayyah, Zainab dan Kulsum ialah anak-anak perempuan beliau. Apabila ada sesuatu yang sukar difahami oleh seseorang dalam masalah ilmu tauhid yang rumit dan terperinci, maka sayugianya lah pada saat itu ia mempercayai apa yang paling benar di sisi Allah sampai akhirnya dia boleh menjumpai seorang yang alim yang dapat ditanyai. Ia tidak boleh menunda-nunda dalam mencari orang yang boleh menyelesaikan kesulitannya itu. Ia juga tidak diizinkan untuk bersikap tawakuf dalam masalah tersebut. Ia bisa menjadi kafir jika bersikap tawakuf dalam hal itu. Cerita Mi'raj adalah benar. Barang siapa yang menolaknya, dia adalah penganut bid'ah yang sesat. Keluarnya Dajjal dan Ya'juj Ma'juj, terbitnya matahari dari barat, turunnya Nabi Isa AS daripada langit, dan seluruh tanda-tanda tibanya hari kiamat berdasarkan apa yang disampaikan dalam akhbar yang sahih adalah benar dan pasti terjadi. Allah akan memberi petunjuk kepada sesiapa saja yang dikenakinya menuju jalan yang lurus.